Traddodiad y Fari Lwyd. Arferiad y gysylltir â'r calan a chyfnod yn y dolig yw'r Fari Lwyd. Penglog ceffyl wedi orchuddio â lluain a rhibannau oedd y Fari. Byddai'r penglog yn cael ei roi ar bolyn fel y byddai modd i berson oedd o dan y lluain, agwr a chair geg. Byddai grŵp o ddynion yn mynd ar Fari ac yn ymweld â phob tŷ neu dafarn yn yr ardal, gan ganu penillion hwyliog yn gofyn am wahoddiad i fynd i mewn. Byddai perchennog y tŷ yn ateb her y penillion cyn penderfynu rhoi mynediad a'i peidio. Gallai'r cyfnewid hwn barhau am dipyn o amser a byddai'n anlwcus gwrthod mynediad i'r Fari Lwyd. Goroesodd yr arferiad hwn ym Mhentre Llangynwyd, ger Maesteg, yn Sir Pen-y-bont ar Ogwr. Wel dyma ni'n dywed gobeithion diniwed i ofyn am gynad, i ofyn am gynad, i ofyn am gynad i ganu. Os na chawn i gynad rwch glywed ar gyniad, pa fodd mae'r madawiad, pa fodd mae'r madawiad, pa fodd mae'r madawiad nos enw. Mae'r Fari Lwyd yma llawn sir ar y fanna, mae'n werthu roi gola, mae'n werthu roi gola, mae'n werthu roi gola i weled. Os does yma ddynion a llunio yn glynion yn rhwyddrewch atebion, yn rhwyddrewch atebion, yn rhwyddrewch atebion i'r bechgyn. Rwy wedi rafeddu bod dyffryn a llenwi am ffeili cynhyrchu, gwella eisiau i ganu, gwella eisiau i ganu'r noes enw. Mae bechgyn a Fari yn gallu a canu yn well na Bing Crosby, na unrhyw ein Yankee sydd ar y teledu'r nos enw. I glywais i heddi ta fascist a bolsi a ddoiog yn tedi sydd gadant i barti a gwirad diwannu'r noes enw. Mae bechgyn y Fari yn dilyn Caerardyn a'i bifan a hatlu, ac os oed ti'n dori, bydd rhaid i tirrannu'r nos enw. Mae Wilson yn gwyddi boi eisiau ni wysgu a peidio gwastraffu, nes gallu di dalu am glywai chi'n canu'r noes enw. Mae Llethod a Frisian yn mynd i Llanharan, fydd doi bap ar Wigan, fawr bwlch yn yr hyrian, sy'n dod o Thames Ditton yn Surrey. Mae'n well bod ti'n tewi ac yn rhoi ddifynnu'r ac ofned i sythu, a sachwen a beili ar lachwen a beili noes enw.
Os wyt ti yn credu mod hi mynd I sythu ffolina byw hynny, ma'n wedyn cynnesu yn ysbryd hi'n berwyr yn os enw. Wel, dwi'n orfod o wag I fi wir. Diolch mewn, boys. Mae hyn yn un arferiad gyda ni yn Llangynod, mynd o gylch y ffermydd, amser yn Nadolig, a pen ceffyl wedi ei addurno gyda sêr a ribana, a mae yn hen arferiad. A'r cynta glywais I sôn amdano, oedd ewyrth I mi yn dweud fod yn byw yn Llwynbraen, yn ogyn, ac yn cofio'r Fari Lwyd yn dod yn gros I gaia Bryn Llwarch, a mae hynny dros 100 mlynedd yn ôl. A mae'r un arferiad yn para o hyd. A chi glwsoch ni'n canu'r un benillion, ni dorson ein crimpa wrth groesi'r sticylia wrth ddyfod siag yma I ganu. Ond mae'r Fari Lwyd fel llawer o bethau eraill yn moderneiddio, ac yn y dyfodol, tebyg iawn taw mewn rhyw gar neu jeep bydden nhw'n mynd allan o gylch y ffermydd. Wel, ia fi mewn at y cwmni. Mae yn un arferiad gyda ni yn Llangynwd, mynd o gylch y ffermydd amser yn Nadolig, pen ceffyl wedi addurno gyda sêr a ribana. A mae yn un arferiad, a'r cynta glywes I sôn amdano, oedd ewyrth I mi yn gweud fod yn byw yn Llwynbraen yn ogyn ac yn cofio'r Fari Lwyd yn dod yn gros I gaea Bryn Llwarch. A mae hynny dros 100 mlynedd nôl. A mae'r un arferiad yn para o hyd, a chi glywsoch ni'n canu'r un benillion, ni dorson yn crimpa wrth groesi'r sticylia wrth ddyfod siag yma I ganu. Ond mae'r Fari Lwyd fel llawer o bethau eraill yn moderneiddio, ac yn y dyfodol, tebyg iawn taw mewn darnau jeep fydden nhw'n mynd allan o gylch y ffermydd. I afu mewn at y cwmni. Trafodwch y cwestiynau hyn gyda'ch partner. 1. Faint o ddynion sydd ym mharti'r Fari Lwyd yn y ffilm? 2. Dodwch y geiriau ydych chi'n nabod yn ystod y canu. 3. Beth fydde o gwmpas pen y ceffyl? 4. Gan bwy glywodd y siaradwr am arferiad y Fari Lwyd? 5. Ar y lleiriwch ni dorson yn crimpa. 6. Beth yw'r gair am sticil yn Ngheredigion? 7. Beth sydd wedi digwydd I arferiad y Fari Lwyd? 8. Yn ôl y siaradwr, shwt fydd pobl yn teithio gyda'r Fari Lwyd yn y dyfodol? Dyma destun y fideo unwaith eto yng Nghymraeg safonol Ceredigion. Mae hyn yn hen arferiad gyda ni yn Llangynwyd, mynd o gwmpas y ffermydd amser yn Nadolig, pen ceffyl wedi addurno gyda sêr a rhibane, ac mae'n hen arferiad. A'r cynta y clywes I sôn amdano oedd ewyrth I fi yn dweud I fod yn byw yn Llwynbraen yn Grwtyn
ac yn cofio'r Fari Lwyd yn dod ar draws caeau Bryn Llywarch, ac mae hynny dros 100 mlynedd yn ôl, ac mae'r hen arferiad yn para o hyd, ac fe glywoch chi ni'n canu'r hen benillion, toron ni yn crimpe wrth groesi'r camfeydd wrth ddod yma i ganu. Ond mae'r Fari Lwyd, fel llawer o bethau eraill, yn moderneiddio, ac yn y dyfodol, tebyg iawn, taw mewn darnau jeep y bydden nhw'n mynd allan o gwmpas y ffermydd. Ai mewn at y cwmni. Dyma'r cyfieithiad Saesneg. Dyma'r 3 ffennill mwyaf adnabyddus. Wel, dyma ni'n dŵad gyfeillion dinwad i ofyn sgawn genad, i ofyn sgawn genad, i ofyn sgawn genad i ganu. Os na chawn ni genad rwch glwad ar ganiad, pa fodd mae'r mydawiad, pa fodd mae'r mydawiad, pa fodd mae'r mydawiad nos enw. Ni dorson yn crimpa wrth groesi'r stigilla, i ddwad siag yma, i ddwad siag yma, i ddwad siag yma nos enw.